Kāiga ʻe mamata mai ʻi te ʻovi pe ʻi te mamaʻo, fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. Ko te kumi maʻuli ʻa tātou ki te taʻu foʻou manuʻia ʻaenī, ʻe tou fakakaku mai leva ki te kolo Haofasia, fakatahi pea mo te kui ʻaenī, ko Malia Fisiʻipeau, kotou mamata mai. ʻUluaki pe Malia, mālō ia tou maʻuli, tau kātaki, pea mo tau tali lelei foki ia te kumi maʻuli mai ʻi tou loto fale ʻi te ʻaho nei. ʻIo foki, mālō Veronika. Siʻi maʻuli pe mo te mālōlō, feia pe ki siʻi tuagaʻane gāue. Siʻakotou fetuʻulaki pe te ala. ʻE au loto pe Malia ke mahino mai mai siʻi koe, pe koteā foki ia te kiʻi faitoʻo ʻe tā fakatahi ki ai pea mo te kāiga ʻe mamata mai te afiafi. ʻIo foki. Mālō Vero. Ko te kiʻi faitoʻo ʻaenī, ko te kiʻi ua māpunu. Ko te kiʻi vai pe ia ʻe fakainu. Pea ʻosi pea fāfā tona kiʻi fatu mo tona kiʻi lalo ki hape, pea ʻosi ʻae leva ia. Ko tona ʻuhiga Malia he faʻahiga ua pe ʻe feala ai ke lave ʻi taʻau ia faitoʻo. ʻEi. Kapau ʻe maʻu ʻona lelei pea ʻe toe liuga mai, pea kapau mole lelei pea ʻe tuku feia ʻi. ʻO feafeaʻi la Malia ia tau ʻiloʻi leva mo kapau ko tau faitoʻo totonu foki ʻaia, he mahino kia au ʻe lahi ʻaupito foki ia te kiʻi ua māpunu ʻi ʻUvea nei tāfito. Au ʻiloʻi pe moka ʻe lelei, ʻe ʻomai ʻo toe liu foki mai ke faitoʻo. Koia ʻe faitoʻo pe anai ʻi te ʻaho nei, pea ʻapogipogi, pea toe ʻomai, pea tuʻa tolu pe, pea ʻosi ʻae leva ia. Ko tona ʻuhiga Malia, moka ko he vaʻe, ko he ʻulu, pe ko he ua ʻi te tuʻa, ko te ʻu kiʻi koga fuli ʻaia ʻe feala pe ia tau faki. ʻE ʻamoʻamo pe ia ʻo lelei. ʻIo. Kapau ko te faitoʻo. ʻO feafeaʻi leva Malia ia tau foaki foki ia te faitoʻo ki te kilisitiano mahaki, ʻe ʻi ai hona kiʻi ʻoloi ʻo tau ʻamoʻamo? ʻEi, ko te suka, pea mo te koka. ʻIo. ʻE fakatahiʻi pe ʻo ʻaki te kiʻi kaka, ʻo hakuhaku, ʻo ke na inu, pe tuluʻi ʻaki tona fatu. ʻIo. Pea ʻi te lakaga la ʻaenī Malia ʻe feala pe tata fakahāhā ki te kāiga ʻe mamata televisio ʻi te afiafi, ia te kiʻi faitoʻo ʻaenī ʻe ke fai ko te ua māpunu? ʻEi. Tuʻu ʻi te fatu. Kaʻe kua fualoa Malia ia hau tauhi mai ia te faitoʻo? ʻEi, ko te faitoʻo ʻa taku kui. Neʻe na fakahinohino mai kau fai. ʻO hagē la Malia ko te temi ʻaenā ʻe ke faki ai tou kiʻi mokopuna, ʻe feafeaʻi ia tau ʻiloʻi ʻae lave ʻi te faitoʻo, ʻe fakafefeka te fatu? Fakafefeka. Pe fakafefeka pe ʻe hagē kololo. ʻE kololo, ʻio. Ko tona ʻuhiga Malia ʻe mole tatau la ia te kiʻi faitoʻo ʻaenī ʻe ke fakahoko ko te ua māpunu pea mo te kiʻi faitoʻo ʻae ui ko te pito. Oho. Kehekehe ia. Kehekehe pe ia tuku la. Tuku la kalo. Pea ko tau faki la ʻaia Malia ia te kilisitiano mahaki, ʻe feala ke ke fakainu ki ai ia te vai ʻaenī ʻe ke tuku mai ʻe fai ʻaki ia te suka pea mo te koka? ʻEi, ʻe na inu pe tuʻa tahi. Tuʻa tahi. Te kiʻi maʻaga pe tahi, pea ʻosi leva ia. ʻI te ʻuluaki faki pe, pe ko tona hoki toe liuga lua mai? Tatau pe tona liuga lua mo tona inu. Ko tona ʻuhiga Malia ʻe taku mahino atu foki ki tau vaevae mai kia au pea mo te kāiga, ia te kiʻi vai foki ʻaenī ʻe fai ʻaki ia te suka pea mo te koka, mole ʻaoga pe la ke toʻo he kiʻi moʻiki ʻo kofu ʻaki ia te kiʻi vai, ʻe taputapu tāfito ia taʻu ia faitoʻo. ʻEi, ʻe kofu ʻaki pe te kiʻi kaka te niu. Hako ʻe tupu ia te fakaʻaogaʻi tāfito ʻo te kakaʻi niu ki te kiʻi vai. ʻE lelei foki ia ʻe na haga ʻo ʻave lelei te meʻa ki te kilisitiano ʻaē ʻe na inu, ʻe na haga ʻo ʻavage, ʻe ke haku pē koe ʻo ʻavage ke na inu, ʻe tasilo lelei pē ia. Mole he ʻotaʻota ia ia ē. Ko tona ʻuhiga lā Malia mokā haʻu ia te kilisitiano ʻaē ʻe na maʻu ia te mahaki tāfito ʻaē ko te ʻua māpunu, kae ke ʻuluaki faki ʻalu ia te kilisitiano ʻe maʻu ia tona fīmālie. Ko tona ʻuhiga ʻe lave pē ia tau faitoʻo ki te kilisitiano ʻaia. ʻEi, ʻe lave pē ia. Pea ʻe maʻu ai ke toe liliu mai. Ke toe liliu mai. ʻIo. Kae feafeaʻi leva Malia, hagē ko tau vaevae mai, mokā ʻi ai leva ia, mokā maumau tapu leva ia te kilisitiano mahaki. ʻE kita mahaki foki, hagē lā kita maʻu leva foki kita te mahaki ʻaē neʻe na maʻu. ʻIo. ʻE kita ʻalu pē ʻo kumi mai te vai ʻo inu pea kita fīmālie. Ko tona ʻuhiga kapau ʻe maumau tapu ia te kilisitiano mahaki, pea ʻe feala ke ke mahakiʻi e koe ia te koga ʻaē neʻe haʻu kumi maʻuli mai ai kia koe. ʻEi. ʻIo. Kapau ʻe ʻalu ʻo taka ʻi te laʻā, mole maumau tapu foki. Pea feala ke kita kau maʻu au. Kae ʻe kovi foki kia ia ʻaē neʻe haʻu faitoʻo. ʻIo. ʻO hagē lā ko te temi ʻaenī ʻe tā palapalalau ai Malia, kua kaugamālie ia nātou kua ʻōmai ki tou loto fale ʻo kumi maʻuli mai kia koe ʻuhiga pea mo te kiʻi ʻua māpunu. ʻEi, kua hahaʻi te ʻōmai ʻo, pea ʻōmai pē ia ʻaē ʻe meʻa, pea ʻo fakainu pē te kiʻi vai, pea ʻo halohalo, pea ʻosi pea olo. Pea ko koe pē Malia ʻaē na tauhi tāfito ia te vai ʻo takotou kui, ʻo kaku mai ki te temi ʻaenī, pe ʻi ai hina tahi ʻi te fānau ʻe feala ke na fakahoko ia te faitoʻo? ʻE ʻi ai te ʻu tamaliki ko na tau fai. Kae mole foki heʻeki fai ʻa nātou ʻo lave ai. ʻIo. Ko tona ʻuhiga ʻe feala anai ke ke fanufanu ki hina tahi ʻi tou ʻu mokopuna ia te kiʻi faitoʻo ʻaenī kua tā felāveʻi ki ai te afiafi pea mo te kāiga? ʻEi Velo, feala pē ke foaki age ke fānau ke nātou fai, mo te ʻu faga mokopuna kua hahaʻi. ʻIo. ʻO hagē ko tau tuku mai Malia ia te kiʻi vai foki ʻaenī ʻe ʻoloi ʻaki ia tau amoamo ki te kilisitiano mahaki. Ko tona ʻuhiga ʻe tonu pē ke maʻu tāfito ia te ʻu ʻakau ʻaia ʻe lua, ko te suka pea mo te koka, mole feala anai ke fai ʻāteaina ia te kiʻi faitoʻo ʻaki ia te suka pē lā? ʻO, feala pē ke maʻu lua. Ke na inu foki ke ʻalu lelei kia ia. Ka na inu foki ia te vai, te meʻa ʻa te ʻakau ʻe tahi, pea mole lelei ia. ʻIo. ʻE tonu pē ia ke maʻu lua te ʻu kiʻi ʻakau. ʻE ʻi ai hina ʻaumaʻu, pe ko ʻeni ʻe tupu ia te filifili foki ʻaia ʻo kiʻi ʻakau ʻaia ʻe lua, ko te suka mo te koka, ke fehoanaki mo fai ʻaki ia te vai? Ko te ʻu ʻakau pē ia neʻe filifili pē ia nātou. ʻE ke ʻaumai te kiʻi ʻakau ʻe lelei age, mole kona foki, ʻe lelei pē. ʻE tatala pē te kiʻi koka, kae ki te suka ʻe malie lelei pē ia. ʻIo. Pea ʻe maʻu faigafua pē ia te ʻu ʻakau ʻaia ʻe lua ʻi tou loto fale ki te kilisitiano mahaki ʻaē hagē lā, maʻu pō atu pe hola 1 mafuata, kae haʻu foki mo siʻona mamahi ki tou loto fale. ʻOho. ʻE ʻaumai leva te kiʻi moʻi vai, halohalo ake pē. ʻIo. Pea ʻalu hoki ʻo kumi leva te kiʻi vai ʻi te ʻaho ake, fakainu ake. Kae hagē lā ko ʻihi faitoʻo Malia, ia te kiʻi vai ʻaenī ʻe ke toli mai ke fai ʻaki ia te faitoʻo ʻaenī ko te ʻua māpunu. ʻE hagē ko ʻihi vai ʻaē tonu ke toli mo ka mafoa ake te ʻaho, pe ka kua malumalu ifo leva ia te afiafi, pe ʻe he temi pē ia? He temi pē ia. ʻIo. ʻE kumi ai, ʻo ʻaumai ʻo tuku mai ki fale nei, ʻo ki haʻu pē te kilisitiano ʻaia, pea valuvalu leva ʻo fai tana kiʻi vai, pea haʻu pē, pea ʻo fāfā pē, pea ʻalu ia leva ia. ʻIo. ʻO fakaʻosi ʻaki pē ia te fia mahino ʻaʻaku tāfito Malia ki te kiʻi faitoʻo ʻaenī ko te ʻua māpunu, ʻo hagē ko he kilisitiano kua fualoa ʻi tana takoto mahaki. Kae feala foki ke ʻave ki ai, kua tou mahino fuli pē te ʻu kiʻi faitoʻo fakapapālagi. ʻE feala ke tuta ai ia te kiʻi vai ʻaenī ʻe ke fai ki te kilisitiano mahaki? Mole fakainu leva te vai ia. ʻE kua lahi fau tana inu te vai papālagi. ʻIo. ʻE amoamo feiā pē ia. ʻE fakatau leva foki te vai ʻUvea ia mo te vai papālagi. Pea kovi leva ia. Ki te kilisitiano ʻaia neʻe kua nofo mo te mahaki. Kaʻe lelei, kapau ʻe ʻai te vai ki ai, neʻe noa ia mole lelei ia. Io. Ko tona ia ʻuhiga mo kapau la ia neʻe tonu ia ke lave ʻi tau ia kiʻi faitoʻo, kaʻe mole feala foki ʻana ia ke foaki te kiʻi vai ia ki ai ʻi te lopitali. ʻEi. Io. Ko ʻeni Malia kua mahino mai pe ia te ʻu kiʻi fakamahino ʻo ʻuhiga pea mo te kumi logo ʻaeni ki tau kiʻi ʻua mapunu, au tuku atu leva mo tapunuʻi ake pe te temi fakatahi palalau ʻo taua pea mo te kaiga ʻe mamata mai te afiafi, naʻa ʻi ai pe hina ʻau fakaʻamu ʻo ʻuhiga pea mo te ʻu kiʻi faitoʻo fakatatou ki tona hoko atu pe ʻo tona tauhi. Io. Malo Velo. ʻE au fakaʻapaʻapa atu pe ki siʻi kaiga haga mai. Kotou mahino lelei pe ki te finematuʻa ʻaeni. Vale ia ʻi te meʻa fuli. Ko te ʻu kiʻi faitoʻo pe ʻe ʻiloʻi ai au te kaiga. Fakamalo atu pe mo fakafetaʻi Velonika ki siʻakotou ʻofa ʻomai ʻo fakapalalau ʻi te finematuʻa ʻaeni. ʻE au fakafetaʻi pea mo fakamalo atu Malia ʻi te ʻaluʻaga pe ʻo tau tali lelei ia te kolekole neʻe feala kau ulufia ʻi tou loto fale. Ke ta fakatahi pea mo te kaiga ʻe mamata mai te afiafi ki tau kiʻi faitoʻo ko te ʻua mapunu. Pea koia kaiga katoa ʻe mamata mai te afiafi, ka neʻe ʻi ai hina toto ʻo te felaveʻi ia tatou, kotou agaʻofa fakalelei age ki ʻa potu fuli ʻaia, kaʻe fakatahi pea mo te kui ʻaeni mai Haʻafuasia, ʻe kua ma ʻofa pea mo tau ʻi nei atu.